Mina olen sisulooja Maria Rannaväli ja olen täna otse sündmuskohal Positroni elektri- ja energeetika konverentsil. Enda kõrvale siia pressinurka olen ma palunud tuumaenergeetika valdkonnas tegutseva Fermi Energia tehnilise koordinaatori Anett-Marie Paumetsa. Tere, Anett! Tere! No pikk ja keeruline seletus Fermi Energiale siia algusesse sai, aga sisuliselt see ettevõte, kus sa töötad, tegeleb tuumaenergiaga. Sa ütlesid ka eelnevalt mingi väga hea lause, mis kirjeldas teie ettevõtte tegutsemist. Jaa, Fermi Energia tegutseb siis sellises valdkonnas, et nagu sa täpselt ütlesid, tuumaenergia, aga täpsemalt me üritame siis Eestis arendada võimalusi uue põlvkonna väikereaktori kasutusel võtuks. Aha, selge. Millised on sinu kogemused eestlastega, just täpsemalt noorte võib-olla eelarvamuste või hoiakutega tuumaenergia osas? No põhiteema on ikkagi ohutus, et väga tugevalt küsitakse, et kas see on ikka ohutu ja kuidas nende jäätmetega on ja hästi palju Eestis tuuakse ka Tšernobõli näidet, aga mis on nagu huvitav, sest tegelikult Fukushima oli ju Yeah. Seda me kõik mäletame, on ja, aga Tšernobõl on ikkagi see põhimure, et aga see, need asjad saab alati hästi kiiresti nagu läbi räägitud ja nad saavad aru, et see, need hirmud ei ole põhjendatud. No aga räägime need asjad siin alguses kohe läbi, et kuidas selle ohutusega on, et võib ka ju mõnes mõttes aru saada sellest hirmust seoses nende õnnetustega, aga mis see võib olla, ma ei tea, statistika või reaalsus selle ohutuse kohta on? Jaa, absoluutselt võib nendest aru saada, et me kõik oleme ju neid sarju näinud ja me saame aru, kust need nagu hirmud tulevad, aga tegelikult selle ohutusega on niimoodi, et nii nagu kõik tehnoloogia on arenenud, on ka tuumaenergeetika väga palju arenenud viimase 50 aasta jooksul. Need tehnoloogiad, mida me kasutasime tollel ajal, ei ole enam ammugi need, mida me kasutame praegu. Tehnoloogias on väga palju asju arenenud, mis on teinud kogu seda valdkonda palju ohutumaks ja üldse kõik need hirmud saab tavaliselt läbi rääkida, et kui keegi küsib, et aga mis juhtub kütusega, siis me räägime täpselt ära, et kuidas kogu see kütuseprotsess käib, et kuidas seda uraanimaaki siis kaevandatakse ja kuidas see pellet ühel hetkel valmis saab, mis juhtub, kui ta on tuumajaamas, mis juhtub, kui ta tuleb reaktorist välja ja mis juhtub ka selle sama kasutatud tuumkütusega ka näiteks 50 aasta pärast ja kui inimestele need asjad ära rääkida, siis neil tekib see, et okei, päris loogiline, see tundub okei, see tundub ohutu ja siis saab seda muud vestlust edasi pidada. Võib-olla siin ka kehtib kuidagi see tõde, et kõik, mis on natuke tundmatu, tundub esialgu hirmus, et kui sul ongi ainult mingid sellised kogemused, sa oledki oletame näinud neid sarju, sa väga täpselt ei tea, mis toimub, siis võib ka sellest hoiakust aru saada. No sinu jutu puhul ma äraldan, et te olete pidanud ka seda selgitustööd päris palju tegema. Kui raske on olnud seda eelarvamust või diskursust ka nagu laiemalt ühiskonnas muuta? See väga oleneb sihtgrupis, see väga oleneb inimestest, et nagu ikka, igal inimesel on oma seisukohad, mõni on rohkem uudishimulik, mõni on vähem. Et, ja väga palju on seda, et sa pead vaatama, et mis inimes siis kõige rohkem nagu huvitab või hirmutab võib-olla, et kellega on vaja rääkida rohkem siis ohutusest või jäätmekäitlusest, kellega on vaja rääkida seda, et mis siis juhtuks, kui Eestisse tuleb tuumajaam, et mis need positiivsed aspektid on või mõnele toimib see, et kui me räägime, et aga mis siis juhtub, kui Eestisse ei tule tuumajaama, et mida me siis teeme elektrivaldkonnas, mida me teeme energeetikas, milliseks jäävad elektrihinnad ja kõik see, et väga palju erinevaid muresid on ja väga palju on sellised erinevaid nagu küsimuskohti, aga tavaliselt kui juba inimesega rääkima saad, siis saab kõik need asjad nagu ilusti läbi rääkida ja peale seda on näiteks noortel täna siin ka, ma näen, et silmad lähevad särava, lihtsalt juhal, kuule, see on päris huvitav, et ma mäletan minul endal põhikooli ajal oli see ütles, et ega see tuumafüüsika ole, et kõik asjad saab tehtud. Ja siis ma töötan selles ettevõttes, et kui natukene uurida, siis on päris huvitav. Et üldiselt on noored inimesed sageli rohkem avatud sellele ideele, et kas siit on kõigi eraldatud, et pigem on ka vanem generatsioon see, kelle seas on rohkem sellist skeptilisust?
Ja absoluutselt, et noored inimesed näevad rohkem võimalust selles, et nad näevad töökohti, nad näevad hästi tasutatud töökohti, nad näevad seda, et kui meil oleks Eestis tuumaelektrijaam, siis see avaks uksed väga paljudele tööstustele, kes praegu on Eestist ära läinud, sest nad otsivad turgu, kus oleks stabiilne elektriind, kus saaks kogu aeg võtta. Et kõik need tööstused tuleks siis Eestisse tagasi, elektriind oleks odav, enam ei pea kogu aeg uudistest lugema, et issand jumal, elektriind on jälle see ja see on ju. Et noortel tekivad need teised kohad, et näiteks teaduse areng oleks Eestis hoopis teissugune, kui meil oleks koha peal olemas tuumaja. Mm-hmm. No millised, sa tõid praegu välja väga palju võimalusi, mis uksed meile avaneksid, kui meil koha peal see, mis see õige sõna on, reaktor on selle õige nimetus. Väike moodulreaktor. Kui meil see väike moodulreaktor siin Eestis oleks, aga millised on võib-olla selle energeetika haru kõige suuremad väljakutsed Eestis? Eestis on absoluutselt see, et me teeme seda esimest korda. Me oleme väike riik, kellel puudub tuumaseadus ja puuduvad väga paljud asjad, aga see ei tähenda, et me ei teaks, mida me teeme. Meil on olemas sõbrad ja riigid, kelle pealt me saame väga hästi vaadata. Näiteks meie naabrid soomlased, rootslased, neil on ju kõigil tuumatööstus olemas. Neilt on väga palju õppida ja väga palju on meil õppida ka näiteks Kanadast, kus praegu on ehitus ettevalmistusi sellel PVRX300 tuumajaamale, mis siis meie oleme enda tehnoloogiana välja valinud, et mida meie siis sooviks Eestisse ka ehitada. Et me näeme, kuidas kõik teised seda teevad. Me saame seda enda peal kasutada ja me ei ole üldse Euroopas näiteks ainukesed, kes vaatavad PVRX300 poole. See minu mõelest Poola plaanitakse päris mitme kümneid neid samu reaktoreid. Rootsi vaatab selle sama tehnoloogia suunas, et selles mõttes, et see on väga tihe koostöö kõikide riikide vahel ja tööstuste vahel. Et tuumatööstus on üle maailma selline üks suur pere, et kõik jagavad kõike. Et ei ole midagi, mida meie siin Eestis nagu maailmas esimest korda teeksime, et just kui neid kohti või riike, kellelt eeskuju võtta on ka juba palju ees, mis võiks samamoodi võib-olla inimestele meele raho pakkuda, kelle jaoks no pun intended, tuumafüüsika tundub on ju. Ma just sain aru, et me räägime siin on ju sellest tööstusest ja tuumajaamadest, aga ma ei küsinudki, mis asi see tuumaenergia üldse on inimesele, kes võib-olla tõepoolest ongi segaduses. Ja absoluutselt, nagu sa mainisid, siis eeskuju on meil väga palju, aga mis see tuumaenergia on? Tuumaenergia hästi lihtsalt on see energia, mis siis tekib aatomi lagunemisel või siis lõhustamisel. Kui aatomid nii-öelda pommitada neutronitega, siis hakkab lagunema ja selle lagunemise käigus tekib soojus. Seda soojust me saame siis ära kasutada. Ta teeb vee soojaks, kui vesi läheb soojaks, tekib aur, sealt läheb see aur turbiini generaatorisse ja seal juba toodetakse sellest elekter, mis läheb siis võrku ja lõpetab sinu kodus pistikus, saad enda telefoni ära laadida. Et selles mõttes ta ei ole midagi väga erilist, et kui vaadata näiteks seda tuumaelektrijaama, siis see ainukene eriline osa ongi see reaktor ise. Et kogu ülejäänud jaam, see kus on turbiin, kus on generaator, see on täpselt nii nagu iga teine elektrijaam. Okei, ja ma saan aru, et see reaktor on see, kus siis see aatomite pommitamine toimub, kui niimoodi võib öelda. No selge. Ja kuidas see siis meie nagu sellest taastuvenergia maailmas siin Eestis, mida ta muudaks? Ta muudaks minu mõelest väga palju, et mulle meeldiks, kui meie energiatootmine oleks puhas, et meil ei tekiks nii palju jäätmeid, et meil ei tekiks kõiki neid tuhamägesid, et me ei peaks meil seda idapoolt üles kaevama kaevandustega, et tuumaenergia kasutusele võtta Eestis tähendaks seda, et me saaksime seda jäätmete kogust vähendada. Tuumaenergias tootmisel ei tule ühtegi heitgaasi, sul ei teki mingid suuri tuhamägesid, kõik see jääks ära ja saab väga puhast elektrit toota, mis ei jäta siis süsiniku jalajälge, et see aitaks väga kõvasti kaasa meie süsiniku neutraalsusele, et saab selle tuumaga ära asendada siis põlevkivi ja sinna juurde päikest ja tuult ja olekski ilus puhas elektrivõrk. Mm-hmm. No sa mainisid neid jäätmeid, et kas ma saan õigesti aru, et tuuma
energiat luues , kui nii võib öelda , tekib neid jäätmeid vähem , on ju , võrreldes noh , ma ei tea , põlevkiviga või eriti võrreldes põlevkiviga , aga need on siiski radioaktiivsed , on mul õigus , et sellepärast nagu tehakse neist nii palju juttu , et mis nendest jäätmetest siis saab ? ja jäätmeid tekib kõvasti vähem kui näiteks põlevkivitööstuses , aga jäätmetega on niimoodi , et tuumatööstuses jaotatakse jäätmed kolmeks , on madal radioaktiivsus , keskradioaktiivsus ja kõrgradioaktiivsus ja need , mis on siis kõige kõrgema radioaktiivsusega , need siis maetakse maha , et need on tavaliselt siis tuumkütuse jäätmed , võetakse reaktorist välja , nad peavad mõned aastad jahtuma ja siis on võimalik , kas neid siis ümber töödelda või siis saate lõppladustusele ehk siis mahamatmisele , et pannakse kindlatesse konteineritesse ja saab neid ilusti maha matta , et nad saaksid siis vaikselt seda radioaktiivsust lagundada . ja need sealt kuskilt maalt plahvatada või välja ronida ei saa , on mul õigus ? selge . Ja nende keskmiste ja madalatega on umbes sama mehhanism jäätmete poolest , ma mõtlen ? ja selles mõttes , et nendega on natuke kergem , nad ei ole nii hullud , need on kergem nagu töödelda , et näiteks sellised jäätmed on meil hetkel olemas Paldiski tuumaobjektil , et nad seal töötlevad ka neid radioaktiivseid jäätmeid ümber , et nendega me oskame ilusti hakkama saada ja seal ei ole mitte midagi hullu , et näiteks ma ei tea , haiglates tuleb samamoodi radioaktiivseid jäätmeid , et need lähevad samamoodi , töödeldakse ümber , võib-olla peab natukene aega ladustama neid , aga nad ei ole midagi väga-väga ohtlikku . No kuhu me üldse saaks seda tuumajaama ehitada või millest see sõltub , kuhu teda Eestis panna ? Riigist . see on muidugi ilmselge vastus , ma ei tea , kuidas ma ise selle peale ei tulnud . ja et tuumajaama asukoht , koha valib siis riik , riik peab läbi viima eelplaneeringu selle riikliku eriplaneeringu ja kõik need etapid , aga tuumajaamaga siis , mis on tähtis , tähtis on see , et lähedal oleks vett ehk siis oleks näiteks meri või mõni suurem veekogu , kus on väga jahe vesi lähedal , et seda saaks siis jahutussüsteemides ära kasutada . Ja teine tähtis osa on see , et oleks võrk olemas , kuna ühest reaktorist tuleb , üks reaktor on meil 300-megavatine , siis seal peab olema päris korralik võrk ümber , et meie ise leiame , et see võiks olla kuskil Ida-Virumaal , kuna seal on kõik need asjad juba olemas . No igal juhul kõlab väga huvitavalt , ma pean tunnistama , et kuna mina olin sellest valdkonnast eriti nagu kauge inimene , siis meie tänane vestlus lõi minu jaoks pildi küll väga-väga palju selgemaks , loodetavasti vaatajatele samamoodi , nii et suur-suur aitäh sulle , Anett . aitäh , et kutsusid .